Der Flori vukaaft sei Tankstell nit, weil em seine Eltern dagegen rennt. An Gregor sei preißischer Stiefsuhn vusteckt zun Schatzsucher im Beichtstuhl en Stick, wo er em recht schön dut. Der findt aber den net, sondern der Pfarrer. Gundi kriegt mit, dass bei der Sarah und sein Schamsterer kifft werd, und vupfeift's bei die Schandi. Dabei is aber bei derer Shisha gar kein Hanif net im Spiel. D Uschi macht unvusehens die Urkunden hin, wo drauf steht, wie gut dass ihrer Alter im Golfspielen gwen is. Dem is des aber ganz recht, weil der Frankie eh viel besser gwen is. Danach meint's, dass er ihrer sein neichen Zeigerer ruiniert hat. Aber dabei is des der Martin gwen. Mit der heimlichen Hilf von Hummerl hat Kathi an Berli mit die Spielkarten en Zaubertrick vorschwindeln. D Rosi zwingt vor die Leit das Zwieferl dazu, dass mit ihrer e effentliches Streitgespräch ansetzt. Wie aber die Stund allweil näher ruckt, kriegt's kalte Füß, weil ihrer sei Schamsterer, der Fischer, d'Schneid ankauft. Der Chris tut ewig lang hin und her und weiß net, die welcher dass em besser gfallt. Schließlich sagt er aber nachher zum Fischdokter seiner preißischen Tochter, dass er auf sie steht und dass s Lansing bleiben sollt.